jircaer bar ngae aqdui ha danqdzaq-eu laer ghae ngae, bingaeq-eu khoer yawf ngaef-aer maqngeur-a de. Nar teumirnae heugar khoer aqdui ha aqjox-aer ngaeqtaq le laer heugar noeqkhof lar-awr nae ya or dzeur nga laer ghawqpaq-aer ghae-eu jeq pyeuflar-euq garkawv, miqyaq haqdzir-eu maqpyeuf lar-euq siq khoer tiqkawv lof-aer aqnyiq ghaq yawkaq gaq-awr nae cawqcawq luf ngae-aq, ngar nawq naeq-aer yur-awr nae dzawr mawf mir-a. Maqtser tiqyir tiqkawv lof-aer yurdanq danqdzaq-awr nae saq khawf sar khawf nawq-anr maqbyaerdzae. Tiqghaq tirghaq maqghawq maqghae ni tiqkawv lof-aer daefdav dzawr davlef ma laer ngaeqdov tmr dov-awr nae sheuqghaq-eu narhan paw, yurdzoer nae dzawr-eu narhan paw, zaq tiq ghaq dzawrle, nyiq ghaq dzawrle nar, dzeurlar ngae, aqdui ha nae miqyaq haqdzir maqpyeuf lar ngae, cawqcawq-awr nae zaqhaq haq-awr nae jawr ngae heu ngae, ngaeqtaq-eu dawq khoer aqgaf irjir-euq maqsiq, aqgaf irjir-euq maqsiq. Aqjeq mirnae maqmr byan nya, maqmr caw nya, hawr nae maqtsanq taeq nya. Or, gaq ngae-aq, tser tiqyir nawq naeq-aer jawr ma ngar, maqghawq maqghae-ir. Saq khawf sar khawf ni nawq-anr maqbyaerdzae. Danqdzaq le-awr tiq khof nyiq khof jawr taf nar lor shaq laer-ir, nawq naeq-aer maqpar dzawr mawf mir-a nga. Cawq pyurshuir jav aqda jawr-ar danqdzaq-ir ma. Nawq naeq-aer maqpar dzawr mawf mir-a nga, ngaq-euq nuinoeq-anr maqtsaq-ar nya, nawq naeq-aer maqnoeq dzoer nya, ghof-ir-awq, nawq mawr nuqda irkanr. Tsawrhaq yaf-euq nymrshawr jir dzeurlar ngae, zaqhaq haq ngae, tiqkawv lof-aer gaq-awr nae jawr ngae, ngaeqtaq-euq sarjax dzaqtaq-eu dawq khoerdeuq-anr par noeqmawr coer-a. Yawqghaq navluf-eu daefzir heulof-aer pyeuf-a. De, heulof-aer pyeuf-a. Nawq-anr maqdiq maqcae laer aer-awr danqdzaq le-awr nae yurdzoer nar, boeloe caer laer civ-eu lof-aer khov mae. Yawshawq yawqnan navni maqor coer-a. Iqnan nawq-eu yawfjir ngaq-eu yawfjir aqjox-aer pyeufluf le laer sharnoeq-awq gaq. Dzeurlar ngae, nawnyaf nae tiqkawv lof-aer gaq-awr uqduq pyur-ir ngae heu khawf sarjax yif ma, maqghawq maqghae-ir, saq khawf sar khawf, nar khawf gawr khawf, nawq-anr bosav hawpir ma laer aer-euq dawq khoerdeuq-anr maqnoeq khof coer-a. Nawmaf-eu daefzir-anr heulof-aer pyeuf maqpyeuf-eu sharnoeq de. Nar, myaq tiqpav laer maqaer khawf, tsawrhaq yaf-eu yawfjir teu yurdzoer-awr nae jawrlaf-eu myanrlar nar-aq, dzeurlar ngae, miqha zaqhaq haq ngae, gaq-eu khoer maqpar jav-euq nga. Khoerngae lof-aer maqpar dur nga. Povlav parlar nga, povlav parlar-euq. Aernar teumirnae, gaqmya laer aer-euq dawq khoerdawq-anr noeqkhof-awr, yaqmiq aqdzawr sar maqdov lar nar, aqdui ghae-eu teunav taef-aer maqshir-a nawq, lawrma-anr maqsheuq ha-ir khawf, nymq-mr muiqlar taef-a. Maqsaq jav-a. Hawr nae haqjir aqdzawr sar maqdov pyeuflar nar, aqjeq janr-eu yawqha yawqha lavsav nya taef-a, tov lof-aer taef taef-a. Ngar yaer ngae ya ir nga, hawq miqya dzaq beu maqmr nar hae. Aqjeq-a, dzeurlar ngae, maqdanqdzaq-eu siq khoer, ngar nawq-anr nar khawf lavsav hawpir ma laer aer-eu dawq khoerdawq gar ir-eu maqsiq-a lawr. De, aernar teumirnae, heu nar-aq, yawqha cawqcawq ngae hawr nae, yawqha sheuqdanq dzaq-awr nae, khoer maqdur ler-eu garkawv-anr ja ma lawr. Maqdur ler-eu garkawv beugar lar-euq garkawv deuq lawr. Aernar teumirnae, yawqghaq navluf-eu nymrshawr jir arlawq, aqgeu tiv-anr jawrluf nya laer, aqjox-aer pyeufluf nya laer arlawq. De, tiqkawv lof-aer gaq-awr nae, tiqkawv lof-aer bi dzoer taq-eu tsawrhaq ngeur nar khawf, daef khawf shir khawf ni maqghawq-ar de, maqghawq-ar maqbyaerdzae-ar. Aerkhawf heu tiv-anr maqngeur-eu, yawqha-euq daefle ngae yawqha argu maqngeur nar-aq, saq ngae maqtanq pir coer nar ghawqlar nga. Arlawq, saq ngae maqtanq pir coer nar byaerdzae lar nga. Dzeurlar ngae, khoergawr yanoeq khof nga laer aer le. Nawr cawqcawq ngae khoerngae, aqjox-aer jawrle laer, aqjox-aer sarjax dzaq le laer, aqjox-aer ngaeqtaq tmr taq le laer, aqdui ha nae ngaeqdeuv tmr deuv dzeur-euq dawq-aq, aqdui ha maqyur khof nya mir-aer, de, aqdui ha nae ngaeqtaq-eu dawq-aq, aqdui ha maqyur khof nya mir-aer, aqjox-aer ngaeqtaq le laer, hae, tsawrhaq maeqshi maqaer, mirtsaq narma bala maeqshi maqaer, Aqda Miqyaer-eu maeqshi maqaer arlawq, tsawrhaq yaf-eu maeqshi maqaer, yawqha nyiq ghaq yawkhav maeqshi maqaer, sarjax dzaq-eu dawq nga khoer.